Ripengrang, sakantikon rimchaksoa, da·alni gitalgipa video-ona. Na·simang sakantikon mande ra·bae rimchaksoenga. Da·alni video-de ian Facebook-niko jora ripeng basani gimin adita na·simang baksa share ka·pana gita namnikenga. Anga jeko ma·sia, uko na·simangnaba talatpana gita sikenga. Dakgimin an·ching da·o joljol bel·belgija video-ko niangna. Ka·sara ripengrang, an·ching da·o nikangna gita man·enga, bang·bata biaprangon Facebook-ni gita jora ripengko baseani a·sel ong·batenga. Bang·bata changon manderang Facebook-niko jora ripeng basea. Facebook kal·enga, jora ripengko ra·enga. Inbox ka·enga, Sangma Marak, Marak ong·ode Sangmarang propose ka·atenga, inbox ka·eming. Katolik ma, Baptist ma, UCA ma, mai denomination, uarangko golpoenga. Inbox ka·joljolon. Skanggipa inbox ka·aton me·chikrang maiko sing·rongbata, me·asarangko. Na·ara mai kamko ka·enga? Uchide me·asarangde, mitamrangde tol·e aganatgnok, angade indakgipa department-o kam ka·enga. Angade indakgipa officer ong·enga. Angade indakgipa gadango kam ka·enga. Uchide tol·e agangnok. Uchide me·asaba maiba dakgipa kam ka·e cha·gipa mandesa ong·engachim mo. Indakgipa obostarangkoba an·ching da·o nikna gita man·enga. Bang·bata manderangan ian Facebook kal·anichi dakgipa obostarango chagrongenga. Mitam dakgipa manderangara, number 2, mitam dakgipa manderangara mikron ganarangko jora ripeng baseaniona sokenga. Uan maini a·sel? Facebook-niko jora ripeng baseani a·sel, mikron ganarangko jora ripeng baseona sokenga. Anga an·tangni mikrontangchi ua dakgipa manderangko nikaha. Facebook-ode spek gisim ganeming sile photo ka·e profile-ba dona, me·asaba. Indiba a·gitalode ua mandera mikron ganasachim. Indiba me·chik uko ma·sijaeming propose ka·aha. Me·chik uko ma·sijaeming bilsi bongana mikchaha ua me·asako. Ua me·chik bilsi bongana mikchaani ja·mano uko ra·na dongna ine dakon ua me·asa mikron gana ong·achim ine ua me·chik nikna gita man·aha. Nibo ripengrang, indakgipa obostarang da·alo an·chingni area-rango biaprango ong·enga. Uan maini a·sel? Facebook kal·ani a·sel. Aro me·asarang bang·batan me·chikrangko propose ka·engon an·tangtangni address-ko tol·e aganenga. Mitam me·chikrangde me·asarangni a·sel oko dongenga. Kakket ong·ja me·asarang. Jensalo me·chik oko dongaha ine nikjokon me·asa an·tangni address-ko tol·e on·aia. Uandakgipa obostarangkoba an·ching bang·bata biaprango nikna gita man·enga. Uara maini a·sel? Facebook gita mikcha ka·saaniko jora ripengko baseani a·sel. Uni giminsa ka·sara ripengrang, da·alo an·ching dingtanganiko ra·bana nangengjok. Da·alo an·ching dingtanganiko ra·bana nangengjok. Facebook-ni gita jora ripengko baseaniko dontongbojok. Facebook mandeko namen nosto ka·gipa ong·a. Facebook-ko an·ching namanasa jakkalna nangachim, social media-ko an·ching namanasa jakkalna nangachim, YouTube-ko an·ching namanasa jakkalna nangachim, indiba an·ching da·o maina jakkalenga, namgijanasa jakkalenga. An·ching social media gitan jora ripengko basenga, an·tangtangna namgijaniko man·baenga, mikron ganarangko man·baenga, mitamrangde nachil kana ong·enga. Mitamrangde nachil knaja, mitamrangde mikron gana, mitamrangde sri sokmanja, dakgiparangko jora ripeng man·baenga. Uan maini a·sel? Facebook-ni through jora ripengko baseani a·sel. Da·alo indakgipa jora ripengrangko man·baenga, ripengrang. Uni gimin angni ka·sara Kristo ripengrang, jemangan Facebook-ni through jora ripengko basengachim chadamberang mikrakbojok, aro an·ching dingtanganiko sandibojok. Facebook-niko jora ripeng sandianiko dontongbojok, jedakode dakgipa obostarango gaktaijana gita an·ching an·tangtangko tarisobojok aro mikraksobojok. Na·simang sakantina namgipa sal Easter Monday ong·china, da·al Easter Monday ong·a. Na·simang sakantina katchaani kusiani sal gapgipa ong·china. Angni namaskaniko na·simang sakantina on·atenga. Atchiani, jokatgipa Jisu Kristoni chakatprani sal. An·ching Facebook-niko jora ripengko baseaniko dontonge, an·ching mikgittalo mande a·gittal nikjaskalde an·ching bebe ra·na gita nangja. Mikkang grik nikchengani ja·manosa an·ching jora ripengko basena ine anga na·simang sakantiko mol·molna gita namnika. Angni agananiko ianon dontongna gita namnika. Nisenggipa sakantikon mitela, sakantikon bye bye. Sakantinan Happy Easter Sunday.